yebantase hayi hlalani phansi yabona into endiyifilayo andikwazi noyi-explaina bantase yeni nani yo hayi ndichwayitile ndonwabile because what do you mean into nokubana unkwali nonsense ufakola amakhwenkwe bantase wathathwa wabanjwa ngesixhanti wayojulwa eRhosi Mampuru. Ndathi guys, why ningamthathi nimsebhongweni kodwa amendi relaxa usazawuvela kaloku enkundleni nikaye emablangeni Monday, so relaxa wena ndathi sana as long as engekho lapha behind the bars ndi-happy. Hayi ndi-happy bantase, ndi-happy andifuna nokuxoka. And ke ngoku eyona nto indenza happy bantase bendikhe ndanomsindo apha ezintsukwini ndibalisa le nto kankwali nonsense indenza umsindo qho. Unkwali nonsense mna whether uyatestifya kumadlanga commission okanye ku-ad hoc committee qho xa yethetha ndiveske benomsindo uyandicaphukisa laa mntu, uyandicaphukisa. Into endicaphukisayo kuzenza muncu ezazi into nokubona ungumgulukudu wesela and ke ngoku kuthiwa ii-charges zezikhoyo apho zi-fraud, zi-corruption, defeating the ends of justice. I cannot wait for Monday ame phaa emaplangeni afundelwe into nokubana utshajelwe ntoni. Hayi bo andisehappy bantase. And ke ngoku ndive njani into nokubana lo uzawubanjwa lo. Ndive I think it was Wednesday yabo kuxoxwa le nto yangalaa mini nkulu yaseBrakpan laa nto kampe ntoni original seller. Ndiyayikhumbula mos laa nto ka-original seller besikhe sayidiscussa. Ke kuyabuzwa ke ngoku into nokubana wena xa ubona you are a senior member of the EMPD uyazibona nazi imoto ze-EMPD thona ungabuza into nokubana ngobani aba balapha from EMPD. Wathetha into engavakaliyo bantase, wathetha into engavakaliyo ndaziva ndicaphuka kanti andicaphuka bhetere. Ucommissioner baloyi wathi you are the one that is lying to us Commissioner Mkhwanazi, uyasixokisela. Ndathi yo xa isithi ndiyajonga bantase zabe zimile eza boys kuthiwa imadlanga task team zisithi ulo kwathiwa tyikitya lo samlanda lo ngomso because ubungqina bukhona. Bungqina bona bobo uyaxoka bukhona. Uyaxoka laa mntu guys. Uphike woma into ye-blue lights. Uphike woma. Yabona laa memorandum of understanding wayeyisayinile etsho into nokubana uzawunikeza uVusiket Matlala i-red and blue lights. Uyayiphika. Uthina akazani na-blue lights because la MOA ibhalwe into nokubana red and blue and yena uMike usetha nge-blue lights and yena wa-agree to red and blue. Ayivakali njalo. Yayiva nam njengoba ndiyithetha ndiva. Naye xa ethetha bantase ayivakali. Sensitsho bantase laa mntu uxoka kungekho necessary. Like uthayibona into yoba inje axoka athi ayikho red le nto i-orange. Kuthiwa efontini wonke umntu olapha uthi le nto i-red athi akho. Nina ningayibona ngalaa ndlela niyibona ngayo but mna ndithi red le nto. Unjalo lakho ngumntu onjalo. Ingaske bantase ingaske ayiswenyane ebhongweni like unida akhe ingqondo le yakhe ikhibile it azo-understand into nokubana xa ungumntu awungumntu nto ubana especially xa ulipolisa awulopolisa le nto ubana ube lipolisa elizawuhleli nje lunyolukile hleli nje precious stones. Yo bantase inintsi into ngalaa mntu and inintsi iyacaphukisa unyolukile laa mntu. At some point uthiwa investor kwibusiness yakhe ngubantu owaye-informant. La flasha ke ngoku igama. Hayi ndilibele but yena lowo ke ngoku uthi wayenelento wayethengisa imoto laa mntu wamnika imali 100k engathi wamnika 100k and then ke ngoku uthi into nokubana yayingeyo loan lo 100k waye-investor yabo but there's no proof into nokubana wamnika 100k. Uthi le 100k wamnika in dollars. Xa kubuza uba wawuzithatha phi i-dollars ndiqinguka akasena answer because uyaxoka. And then ke ngoku waphinda bantase
Wabuza kwa kule nto yale 100k kodwa okay wena umnike cash then uyibuyisa ngezavenge athi yeah that was the arrangement. Yo uyaxoka lo mfana uyaxoka laa mntu I feel sorry for his family, for his kids. I feel sorry for his kids, but unfortunately it is what it is. Ngumgulukudu makaye behind bars because bangapha abantu ababuleweyo, bangapha abantu abashiyekileyo kulaa case yaseBrakpan only, bangapha abantu abashiyekileyo because kwalo uzibasileyo kaloku sana uzibase kuba esive pressure hayi yabona ngoku inoba oSkwaba no Minister of Directives bayazicucela bantase, inoba bayazicucela kukoyika because sana what is this yabo imadla ngathasithini zitshomi zethu ngoku, zitshomi zethu apha eklasini kaloku sana zitshomi zethu hayibo sathandi. Bafethu nizawukhumbula into yoba nondonga ziyaduma. Hayi ke kubonakala ingathi undonga ziyaduma sezimdumele sebemdobhile amapolisa and nizawukhumbula into yoba ndike ndayitsho kuba njoba ebuye kule round kuMadla kaCommission. Hayi angendimangale mna xa engathi nexa kegqiba nje le portion yakhe yokutestifya abanjwe hayi seke banjiwe namhlanje and sebe nestrategy esesibona sibasebenzisayo bababamba one by one nge-weekend ngongathi bafuna into umuntu bakake abhadlabhadle nje ejele because umuntu xa ke banjwe during the week the following day angakwazi into yoba appear record for uba yotshajwa, but ngoku bona xa bababamba nge-weekend into just to make sure nje into yoba umntu uyalala esitokisini. Bafethu ndivele ndakhumbula mhla yena self uBrigadier Julius Mkhwanazi esithi yena akafuni ukubanjwa, yena akafuni nje ukushiya abantwana bakhe, namhlanje akazolala nabo sesitokisini uBrigadier Julius Mkhwanazi. He bafethu yazi sokungathi nje bangayibona into yoba into nobugebengu phakathi iyabambisa. Facilitation is saving prison. Commissioners, you are there. I can't agree to leave my kids and go to jail for something that I didn't do. I didn't put blue lights. I must say, I can't. Nobody. I may want to be honest and impress you, but not with lies. Nobody has said anything about jail, Commissioner. This is a commission of inquiry. You will be making recommendation. I will be sitting somewhere, and I won't see you with that. I will see you after 10 years or 50 years. Commissioner Mkhwanazi, do you agree with me that Mr. Mbense's family deserve justice? Commissioners, 100%. And that they deserve to know what happened to their loved one? I fully agree with you. I fully support that. And that people who know what happened have a duty to come forward and tell the authorities what happened. Yes. And it will be bad if you know what happened and you choose to cover up for your colleagues. That's true. That's true. Now, why would Witness D wish to implicate you in something so serious if you were not involved at all and he didn't see you, he did not speak to you? Why would he come public and want to implicate you in something so serious? Remember, Commissioners, they've said to them, it's either they call General Khan or they call General Chief Mkhwanazi. I think by mentioning these two names to him, and whilst they've said that, then there's this person who's appearing, you see. You may conclude, oh, that's why they've said. Maybe it was, if it was not me, another person, they were going to implicate him too. But he says, before that, just pause there. He says you introduced yourself, so he knows that it's you. And it was you who said that he must dump the body in the Niger River. No, so he's not guessing. He says it was you. My question is, why would he implicate you in something that serious if he does not know you and you were not there? Commissioner Khumalo, let me correct you. He's saying it's either it's Viandra who told him that I've said. He doesn't say I've said. You see, he said I've said. But out of what they told him before, and it is me who's appearing, he may conclude that that means this is what they were saying. So are you saying he's guessing? He doesn't know that it was you who said the body was I didn't. Yes,
Yes. But he mentions you. Why doesn't he say General Khan or the other general? Why does he say Julius Mkhwanazi is the one who directed that the body be dumped in the dam? That's why I'm saying that. That's what I'm saying, that they've said to them, according to statement, or to him, according to statement, let us call General Khan or let us call Chief Mkhwanazi. Then Chief Mkhwanazi appears. No, they say they then concluded that they should call the Chief Mkhwanazi. That's what I'm saying. And he arrived and he introduced himself and he directed that the body be dumped in the dam. My simple question is, if you were never there and you never saw him, why would he implicate you in something so serious? I mean, this is serious, dumping a human being's body in a dam. It's not like stealing money or stealing stones. It's a human being. Yes. And I don't want to bring other elements. I'm denying it. I'm totally denying it. But what does he have against you that he would single you out of everybody who was there and say it is you who said the body must be dumped? Bafowethu into ongayazi inkulu kunawe. Eyingena namhlanje eyishisayo eyixabisayo futhi sithi uJulius Mkhwanazi has been arrested for corruption and fraud. uJulius Mkhwanazi has been arrested. Siyabonga ke umsebenzi omuhle lokho ukuthi igebengu manje zaboshwa South Africa sadlala. Beke ngasho ke izolo enganza kwethu ngathi we living in the years of in the age of Aquarius. Lapho khona zonke izinto unfold ngayindlela, lapho khona zonke izinto zishintsha, amasela azoboshwa nemvelo manje iyasebenza ukuthi igebengu zonke ziboshwe. Yenza sure ukuthi igebengu ziyaboshwa, izinto ishintshile, i-corruption will wash away. Abantu bazobuyela ezingqondweni zabo, iqiniso lizoz-unfolda lona, lizosiphumela iqiniso, ngeke kusakwazi ukufihla iqiniso. Noma ungazama ukuthi usidifenda kanjani wenzani, kodwa iqiniso lizosiphumela. uJulius Mkhwanazi wakumasipala ekuleni ebushini sikhuluma for fraud and corruption. Indaba ezimnandi lezo. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. Tiyakhala ke manje uJulius Mkhwanazi has been arrested following corruption and fraud ke sana. Siyathi ukuthi ufikile lapha kuMadlanga Commission wazama aqamba amanga ngendlela aqamba amanga ngakhona Nkosi yami. Qamba amanga nokuthi bafuna kumdelete wadudubula isimoto yakhe yesifala kahla. So labalekela kungangeni ejele, but unfortunately temkhalele namuhla njengoba namuhla uJulius uyolala baliwe. Abantu abaningi they are so happy, they are reacting to this story, bajabulile nje ukuthi finally something is happening, but ababoshwe. Or do comment your thoughts down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.